Hello everyone and welcome back to Yakuza 0. Last episode we got the white suit. And yeah, let's go ahead and beat these people up. I haven't played this game in 11 days, by the way. I've been having a lot of fun with Pow World. It's such a good game. Blew up so much. Oh, I didn't mean to do that. Oh well. Let's eat some takeout and go to the marker. Sorry if my voice is a little, raspy. おい、お前本当に元ヤクザか? 使いっ走りくらい確実にこなしてくれよな。すまん。すぐに買ってくる。So I forgot where we're getting the confectionery gift box. I have no idea. Fuck's sake. Oh, there's four people this time? How did he connect that? That was weird. So where do we get the, he said, but I need some convenience store should carry that. Convenience store? I hope it's this one over here. No, that's the shrine. Drugs. Okay, I get it. This one. A little bit rusty. Hey, the girl. Three. Confectionary gift? No, not that one. Oh my goodness. Well. Maybe down the alley? I don't want to run into too many bad guys. Like I just... Right? Toughness easy. Protective amulet. Comfy souls. Bro. Confectionery gift box. Convenience store. You would think. Convenience store branch. Come on.
Third time's the charm. There's no way. It's literally the same one. Oh my goodness. Alright, so apparently it's only in one store. Now, this is the type of stuff that annoys me. You can't buy it at a convenience store. And there's a sub-story. Mr. Libido. Jeez. Nani? Wreck the weasel. What a man. I don't think I want to see what happens, to be honest. That's not something that entices me, game. So we gotta go all the way up here, apparently, to the nationwide convenience store. Kind of annoying. I'm not gonna lie, kind of annoying. Really? I'm looking for something, dog. Where the hell is it? There it is. Yo! The face itself, man. Million yen vending machine? Sure, why not, right? That was awful. That was a scam. I gotta get my money back. I'm gonna beat these guys up. Did you see that? I got hit before he even punched me. Bruh.
Oh god. Yeah, I'm super rusty at... I gotta find a better way to... use Kiryu. Alright, we're almost at the convenience store, thank god. Check the controls again. Grab attack guard, camera reset, lock on, style action, first person. Fucking confectionery gift set. All of that work to continue the mission. Okay, Brawler just does a lot of damage overall. Alright, here we go. よし、さすがにこれくらいはやってくれなきゃな。 で、ここが問題の杉田ビルだ。ここに専用屋が居座っているってわけか。ああ、それじゃ行くぞ。ああ、お手並み拝見といこうか。<笑>まあ見てな。 この部屋らしいな。すみません、辻さんいます？山野井さんの代理店参りました。橘不動産のもんですがね。橘不動産？あとこれ、つまらないものですけど。おい、勝手に何すんだ。 ああ、汚ねえな。あなた、こんなにゴミだらけじゃ立ち退くの大変じゃないですか？立ち退く？なんだよそれ。俺は立ち退く気なんかねえぞ。そうは言ってもね、このビルはもう山野井さんが新しいオーナーになったわけだから、それをあんたがいつまでも立ち退いてくれないって困ってんですよ。 民法395条。はい？あんたも不動産屋なら勉強しな。たとえ抵当権が設定された不動産でも短期賃貸借の場合、抵当権者に対抗することができる。要するに俺は法律に守られてここにいるんだ。なんなら出るとこ出るか。固いこと言わないでくださいよ。 立ち退いてくれるなら、引っ越し費用はこっちで持ちます。ここの物件と同程度のとこをうちでご紹介しますよ。
あのな、俺はここが気に入ってんだよ。そうやって何でも金で解決しようってのは感心しないね。立ち退き料目当ての戦友屋がよく言うな。なんだよ戦友屋って、てめえ言いがかりつける気か。ねえ辻さん、茶番はよしませんか。新しいオーナーさんとしてはさっさとこんなボロビル転売して一儲けしたいわけです。そんなもんそっちの都合だろ。お前ら下っ端じゃ話になんねえ。そのオーナー連れてこいや。あ？だったらそっちもさっさとバックにいるヤクザ出したらどうです？ヤクザ？何の話かわからねえな。だからそんな猿芝居はいらねえってんだよ。部屋に居座るだけが脳のチンピラが、でけえ口叩くな。なんだと？あんたごときにオーナーは出てこねえよ。バックのヤクザに伝えとけ。お前らの交渉相手はこの立花不動産だってな。あんま調子に乗んなよ、不動産や風情が。それじゃ要件は伝えましたよ、辻さん。Well, that didn't accomplish anything. ま、最初はこんなところだろうな。ずいぶん荒っぽい交渉だったじゃねえか。ビジネスマナーってのはどこに忘れてきたんだ。仕事ってのは使い分けが大事なんだよ。大体あの辻って戦友屋はうちの交渉相手じゃねえ。まずは本物の交渉相手を引きずり出さねえとな。本物の交渉相手、バックにいるヤクザか。ああ、結局向こうも金が目当てなんだからよ。お互いぶっちゃけたらあとはさっさと話進めようってことになる。あ、here they are。 なんだこいつらは。鈍いね、キリュウ君。本物の交渉相手だろう。早速反応があったってことだ。おたくらが立花の不動産って人たち、山の井さんの代理だって聞いたけど。あんたは？おたくらの味方ですよ。杉田ビルの専用屋に困ってるんでしょ。ええ、まあね。それうちが話しつけてあげるよ。そしたら彼すぐに立ち退いてくれるから。なるほど。その仲介料としてうちはあんたらにいくら払えばいいんです？話が早いね。さすがカムロ町の不動産屋だ。そうだな、700万ってところが。あのビル転売したら奥は儲けが出るでしょう。700なんて良心的だと思わない？ほんの少し部屋に居座っただけで700万。あんたら楽して儲けすぎでしょう。楽して儲けてんのはお互い様だろう。今時の不動産屋は濡れてで泡だ。だからってあんたらに払う金はないよ。ただそれでもあんたらには戦友屋に口聞いてもらう。へえ、どうやって？もちろん力ずくでだよね、キリュウ君。おだ、あんた花からこういう筋書きだったのか。まあね。でも新入社員の初仕事にしちゃ相手の数が多すぎたか。いや、そうでもねえさ。し、素人が余計な手間かけさせやがる。この手間賃も仲介料に上乗せするぜ。ふん、その手間賃ってのはいくらだ？300万。
合わせて1000万だ。 Waters。Okay, maybe Brawler is the way to go for most. Maybe one-on-ones it'll be Rush, but everything else, probably Brawler would be the way to go. Temera, konna mane shite tada de sumu to omou na?その面覚えたからよ。お前らどこの組のもんだ。登場会太平一家だ。太平一家、あいつの組か。道島組若頭補佐阿波野弘樹。Well, that's going to be the guy we have to take him down next. Kamura 町には星の数ほどヤクザの組があるのによ。夜によって道島組の下っ端だったわけか。まずいとこにぶつかっちまったな。もっとも俺らが殻の一つを追ってりゃいずれ勝ち合う相手だ。いい挨拶代わりになったんじゃないの。戦友やの辻さんよ。はい。まだそのビルに居座るつもりなら、さっきの話の続きするかい？いや、その。あんたの後ろ盾は見ての通りだよ、辻さん。それでもまだ、一人で頑張る気。いえ、めっそうもない。あ、そう。それじゃ、今夜中にあの部屋出てってね。明日の朝までいたらこの桐生君が何してかすかわかんないよ。今夜中に立ち退かせていただきます。すいませんでした。これがあんたの仕事のやり方ってわけか。俺のじゃない。全部立花社長から教わったやり方だよ。ま、最初の仕事にしては上出来か。どう？極道やるよりよっぽど楽しかったろう。仇の人間からも感謝されるしな。俺が極道になったのは仕事を楽しむためじゃねえさ。お前もしかして殻の一つを手に入れたら極道に戻る気か？そんな先のこと考えてねえよ。そっか。それよりこの後はどうする？ああ、問題の戦友屋は追い出した。お前は山の井のじいさんに報告頼む。それが済んだら天下一通りのセレナって店に来てくれ。ソリーナ。ここのすぐ近くだ。セレナ？何の店だ？ただの小さなクラブだよ。安心しな。今度は仕事じゃない。ささやかながら今日の打ち上げと行こうじゃないの。俺のおごりだ。案外気前がいいんだな。まあね。その代わり、山野井さんへの報告はお前一人で頼むわ。あのじいさん、マイボールでボーリングするのが日課でね。マッハボールに行けば会えるはずだ。マッハボールか。わかった。それじゃまた後でな。Real estate agents, bro.
Oh, looks like we gotta go straight there. Yeah, like straight there. いやー、それにしても頑固ですね、山の井のジジイは。自分の物件なんてもうほとんど残ってない状態なのに、あれだけ圧力かけられてもまだ抗うとは。まったくだ。しかし今回は体にみっちり教え込んでやったからな。いい加減次は落ちるだろう。山の井さえいなくなれば、あのエリア一帯は娯楽王とまで呼ばれている設楽さんのものになったも同然ですからね。まあそうなるな。これでファイブビリオネアの他の連中にもでかい顔ができるってもんや。おっと、てめえ何突っ立ってやがる。まあまあいいじゃねえか。俺は今日はもう人を殴る気分じゃねえんだ。さっき殴り疲れちまったからな。それに俺って器が広いからよ。見逃してやるよ兄ちゃん。金持ち喧嘩せずって言うしな。怖い顔した兄ちゃんだな。じゃあな、もう二度と俺の前に立つんじゃねえぞ。おい、行こうぜ。はい。Uh-oh. Man got a beat down. Yamanoi-san. Oi, shikkari shiro! Kiryu-san. Onegai shite ita shigoto. Katazukimashita ka? Ah.そんなことより大丈夫か。病院へ行くか。いえ、大丈夫です。過ぎたビルまでよろしいですか。わかった。すみませんね、ありがとうございました。専用屋の件も無事片付けてくれたみたいで。いや、それは別に構わん。それより大丈夫なのか。ええ、おかげさまで大した傷じゃないですよ。あいててて。しかし一体どうしたというんだ。実はうちを潰そうとしている連中がいましてね。そいつらの要求を断り続けていたらやられちゃって。あんたを潰そうとしている連中、もしかして娯楽王とかなんとかいうやつらか。え、桐生さん、どうしてそれを。さっき向かう途中で絡まれてな。山の井を消すだの殴っただの物騒なことを言っていたから、もしやと思ったんだ。そうですか。一体何なんだあの娯楽王ってのは。娯楽王、パチンコ経営をはじめとした娯楽産業で成り上がった億万長者です。ファイブビリオネアの一人と言われています。ファイブビリオネア。今カムロ町で最も多くの金を動かしていると言われる五人の億万長者の総称です。娯楽王の他にも風俗王、電脳王、賭博王、
芸能王と呼ばれる億万長者たちがカムロ町の物件に次々と手をつけ始めているんです。その圧倒的な資金力と金をばらまいて従えた悪い連中たちを使った圧力と暴力でね。そんな奴らがいたのか、知らなかった。彼ら5人はカムロ町を5つのエリアに分け、それぞれを自分のものにしようとしています。うちに目をつけている娯楽王はその中の一つであるこの天下一通りエリアを手に入れようとしているというわけです。私も多少ですがこの辺りの有力な物件を所有していますから、娯楽王はそれを狙って私を。なるほどな。奴らを狙いはあんた自身ではなく、あんたの所有する物件ということか。しかしなぜ連中はそんなに物件を欲しがるんだ。つまるところ金儲けです。マネーゲームを楽しむためですよ。現在の異常なまでの景気で物件や土地は転がせば転がすだけ金が儲かる。まさにうちでの小槌です。東洋一の歓楽街カムロ町の物件は特にね。彼らはゲームで大いに力を発揮してくれるそんな優秀な駒を何としても手に入れたい。物件を駒扱いか。だがその駒には懸命に働いている奴らや平和に暮らしている奴らがいるわけだろう。もちろん。だが彼らは自分たちの儲けばかりを考えて、そこで生きる人々やカムロ町という町のことを一切考えていない。彼らのマネーゲームに巻き込まれて悲惨な目に遭っている人たちがすでに大勢いる。私は何とかしてそれを食い止めたい。この異常な景気で日本は豊かになったように見える。だがいつかはこの景気の波にも終わりが来ると私は思っている。その時カムロ町はこのままマネーゲームで引っかき回され続ければ雑草一本生えない荒れ地になってしまいかねない。私も長くこの町と共に生きてきた男、カムロ町が大好きだ。だからこの町をそんなことにはさせたくない。そのために抗ってきたんですが、さすがにこの老体には荷が重すぎたようだ。もう限界ですかな。そう言わずにもう少し頑張れないのか。そんな奴らの金遊びのためにカムロ町を荒らされるなんてたまったもんじゃないぜ。もちろん私もカムロ町をあいつらから奪い返して昔の健全な状態に戻したいという思いはある。だがファイブビリオネアには膨大な金があるし、暴力に訴えかけることもできる。この老体にはそれがない。くそ、なんとかならんもんなのか。うん、一つだけ方法があります。なんだそれは。キリュウさん、あなただ。何？あなたには奴らに対抗できる腕力も、悪い奴らを許さない正義感も、揉め事を解決する力もある。専用屋の件も私が手に負えなかったところをあなたはすぐに解決してくれた。そんなあなたがこの事務所を継いでくれれば、もしかしたら彼らに一矢報いることができるかもしれない。何言ってんだ、買いかぶりすぎだ。俺には経営能力もなければ経験もない。誰でも最初はそうです。難しく考えないでいい。私もあなたにお願いする以上できる限りの協力はさせてもらうつもりです。ご安心を。それにこの任務は不動産のいろはを学ぶ上でもきっといい経験になると思いますよ。別に失敗しても構いません。どうせ遅かれ早かれこのまま行けばこの事務所は潰れてしまう運命だ。しかし別に俺じゃなくても
他に適任そうな奴がいるんじゃないか。なかなか桐生さんほどの男はいないと思うがね。それに私はあなたを信頼しているんですよ。あなたが思っている以上にね。なぜだ。桐生さん、あなた風間慎太郎という男を知っているね。え？あなたは風間さんが経営する施設の出だそうですね。つまり彼はあなたにとって育ての親だ。そして道島組の若衆として杯を受けた今もその恩を忘れず風間慎太郎を親として慕い続けている。あんた一体どうしてそれを。誰か信頼できる人間はいないかと探す私にあなたを推薦してくれたんですよ、立花さんが。立花が。ええ、くれぐれも内密にと念を押された上であなたのことをいろいろと話してくれました。ということはつまりさっきの話は全部立花も承知の上ってことか。ええ、立花さんもあなたがこの仕事を継ぐにふさわしい人物だと思っているんでしょう。あんた風間のおやっさんのことを知っているような口ぶりだが、どういう関係なんだ。昔ちょっとね、詳しくは言えないが、一つだけ言えるとしたら、風間さんは私がこの世で最も信頼している男だということです。そんな風間さんを慕う昔の彼にそっくりのギラギラとしたしかし綺麗な目をしている男になら私の全てを託してみてもいいかなと思いましてね。うん、お願いできませんか桐生さん。今の神室町にはあなたのような男が必要なんです。わかった、そこまで言うなら勉強のつもりでやらせてもらおう。ただ失敗しても恨みっこなしだぜ。もちろん、一つよろしくお願いしますよ桐生さん。Alright, basics. She's quite the charmer. Alright, we should go to Serena. No. Guess we can go ahead and save. I need to find some things. I need to find some things. I guess we can go to the parking lot. Ooh, nice car.
おっと。危ねえだろ。おお。All right, another card. Sweet. Alright, where is... What is this? Oh yeah, the Mushroom Man. I forgot about him. I'm scared to go to him. Really? Let's go ahead and eat some more takeout. Billy? I haven't leveled him up. Like, I haven't leveled up my abilities enough yet. All right, Mushroom Man. What? Mafia boss? Huh? Damn, that's a lot of people. Damn you. He doesn't kill anybody by ass. What?
Why does he look like Vladimir Putin? Completely friended. Anywhere else I can go? Probably the alleyway. It's probably where I get an upgrade to my shit that'll allow us to do more damage, maybe? I'm gonna give him a toy. So down to the right. All right, Botches. Spirit fire. Yes. Hey. All right. So how do I do this? Okay, that's nice. Damn, bro. Fuck this. Just gonna beat him to death with this trash can and bite. Okay. He's actually really difficult. Hey!
Man, this doesn't do anything. Oh yeah, I forgot about grabbing. Alright, give me another move, Botchus. Hey, bye. How do I break down defenses? Essence of face twisting? Yes. Damn, bro. Look at the hitman if he's only gonna block. Okay, that's... Just... He fucking stunned me? Beefy bastard. All right.
You're not gonna let me save, are ya? Kick him down on the ground, beat him to death. Alright. Hope you guys enjoyed this video. Leave a like, press the comment, subscribe, thank you for watching. I'll catch you guys in the next episode. Bye-bye.